Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar, araçlarımızda klimayı açtığınızda motordan bir pır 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 böyle bir uğultu gelmeye başlıyorsa aklınızda bulunsun. Şurada bulunan, hemen şurada bulunan gergi bilyasında bir sıkıntı olabilir. Haberiniz olsun. Gergi bilyasında bir problem olduğunda gergi kasnağı kompresör nedeniyle yüke giren motorun balansını alamazsa, tamam mı? Esnekliği sağlayamazsa, helikopter pervanesi gibi arabadan uğultu, inilti gelmeye başlar. Haberiniz olsun. Böyle durumda ilk kontrol etmeniz gereken parçalardan biri olsun mutlaka. Titrememeli, oynamamalı.